Jadi kali ini aku akan mereaksikan lagu Muak yang di cover ya. Nah, katanya lagu ini itu khusus untuk orang-orang yang udah tidak percaya lagi dengan cinta. Jadi ini cocok banget lagunya buat kalian yang memang benar-benar udah tidak percaya lagi dengan cinta. Kita lanjut ya. Awal menggebu-gebu. Nah, jadi dari lagu ini yang dari pertama tadi sampai yang mulai ini, dia bilang bahwasanya temannya itu mengatakan kalau dia itu akan baik-baik aja, tapi nyatanya enggak gitu ya. Dan dia juga udah nggak percaya lagi mencinta. Katanya cinta sedalam samudra. Mungkin selama dia masih punya hubungan sama cowok atau kalian lah punya cowok, mungkin awalnya itu kalian memiliki janji gitu kan, dan kebiasaannya tuh awalnya aja gitu yang menggebu-gebu, yang okay lah pengertian gitu di awalnya aja, kemudian di akhir-akhirnya itu juga berubah gitu, apalagi ketika melihat ada cewek lain yang lebih dari kita gitu ya guys. Jadinya muak gitu sama perkataan cowok gitu. Lautan di seberangi alang-alang berjuri dilewati kiasan penuh makna tentang cinta sudah. Kan dia udah bilang itu kan segimanapun perjuangan cowok kalian di awal itu dan pada akhirnya ketika menemukan yang lebih ya kan dari kalian itu ya nggak open lagi sama kalian ya rata-rata sih gitu ya guys. Awal menggebu-gebu ujungnya semua. Makanya bagi kalian itu hati-hati ya dalam memilih pasangan. Nah, mungkin di awal dulu kalian memang udah kena gitu sama cowok yang mau kondo, ya kan? Yang omong kosong doang lah gitu ya. Kemudian ketika kalian udah percaya, ya dapat yang seperti itu lagi. Ya, makanya hati-hati dalam memilih, ya kan? BTW kakak ini apa namanya? Menghayati banget gitu nyanyinya. Coba deh diperhatiin. Tanya cinta sedalam samudra, bohongnya tak kita berakhir juga muak, aku muak. Ya kan guys? Menghayati kan guys, mungkin bisa jadi ini pengalaman kakaknya juga ya, makanya begitu menghayati. Ooh, ooh, ooh.
Jadi gitu ya, bagi kalian tuh hati-hati, jangan terlalu banyak percaya sama perkataan doi gitu ya. Oke.